Аван-и, тӑванӑмӑрсем, самана авӑрӗнче пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ ҫитрӗ. Паянхи хӑнана тен эсир куҫа-куҫӑн курса калаҫман та пуль, анчах та вӑл тунӑ ӗҫсене вара тӑтӑшах кӗнекесенче те, урамра та курма пулать. Виталий Петрович Петров 1936 ҫулхи авӑн уйӑхӗн 17-мӗшӗнче Вӑрнар районӗнчи Малти Ишек ялӗнче ҫуралнӑ. Шупашкарти ӳнер училищинчен вӗренсе тухнӑ. Ун хыҫҫӑн Ленинградри Вера Мухина ячӗллӗ ӳнер ӑсталӑхӗн аслӑ училищине пӗтернӗ. Ӳнер ӗҫӗнче нумай мелпе тухӑҫлӑ ӗҫлет. Праски Витти ӑсталанӑ монумент кӳлепесем ҫӗршыври вуншар хулана илем кӳреҫҫӗ. Тӗрлӗ йышши кӑранташпа, сӑрӑпа тунӑ ӗҫӗсем Раҫҫейри тата тӗнчери куравсенче чап-хисепе тивӗҫнӗ. Музейсен ылтӑн ҫӳпҫине пуянлатнӑ. Вӗри эмаль вӑрттӑнлӑхне алла илнӗ пӗрремӗш чӑваш ӳнерҫи. Унӑн ӳкерчӗкӗсем тарӑн шухӑшӗпе, хӑйне евӗрлӗхӗпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Чӑваш ҫыннин тавра курӑмне асамлӑ сӑнарсемпе паллӑсем урлӑ кӑтартаҫҫӗ. Праски Витти ӑсталӑхӗ театрпа, сӑвӑ-юрӑпа, халӑх кӗввипе тачӑ ҫыхӑнса тӑрать. Анне юрланӑ юрӑсем халӗ те хӑлхара илтӗнеҫҫӗ. Вӗсене ҫав тери килӗштернипе ӗҫленӗ чухне яланах юрлатӑп, тет вӑл. Пултарулӑхне кура хисеплӗ ятсем парса чысланӑ. Праски Витти Раҫҫей Президенчӗн тата Чӑваш Республикин патшалӑх премийӗсене илме тивӗҫнӗ. Раҫҫейӗн тава тивӗҫлӗ художникӗ, чӑваш халӑх ӳнерҫи, Вӑрнар районӗн хисеплӗ ҫынни. Виталий Петрович, сирӗн хушма ята сӑмахсем тӑрӑх тишкерес пулсан, ахӑртнех унта икӗ сӑмах пытаннӑ пуль. Иккӗш те вӗсем ҫын ячӗсем. Праски ӗнтӗ вӑл хӗрарӑм ячӗ, Витти Виктор Виталий пуль. Тӗрӗсех-и? Тӗрӗсех ӗнтӗ. Анне Прасковья паспортпа. Эп Виталий. Ку ята хӑҫан илнӗ вара эсир? Ача чухнех ҫыпҫӑннӑ ят-и? Вӑл хӑйне май пулса тухрӗ. Венгринче больницӑра куҫа лечить ун чух кантӑк кӗрсе кайнӑччӗ те мӗн больничная мне ҫырса парать моя врач. Ыйтать, аннӳ мӗн ятлӑ тесе. Эп переводчикран ыйтап, мӗн тесе вӑл анне ятне ыйтать тесе. Вӑл мана калать, пирӗн ҫӗршыв пӗр ҫынна анчах пӗлет, ҫуратакан, ӳстерекен. Вӑл амӑшӗ. Иккӗмӗш кам, ну, урӑх ҫын, тӗрлӗрен ҫын пулма пултарать. Ҫавӑнпа та эпир пур официальный документсене анне ячӗпе ҫырса паратпӑр тесе. Вара вӑл эп те Праски, Прасковья, Праски ҫурчӗ. Сен ят, я говорю, Витя, Вита. Ну, теп мана ялта Праски Витти тесе чӗнеҫ. Унтан больницӑн ҫине пӑхап та кайран, ай-ой, теп, ма анне пӑхса ӳстерчӗ пӗччен. Ун мӑшӑрӗ 42-мӗш ҫулта Смоленск ҫывӑхӗнче пуҫ хунӑ вӑрҫӑра. Теп, эп вара теп ырӑ ятпа аннене хисеплесе текех анне ячӗпе хам ӳкерчӗксе кӑтартма тӑрӑшӑп тесе ҫампа пулса тухрӗ. Тавтапуҫ. Виталий Петрович, халӗ эпир таҫтан чикӗ леш енчен пуҫтарӑмӑр та хамӑр калаҫӑва тата тӑсса кайрӑр ҫак шухӑшсене. Эсир чӑнах та чикӗ леш енче тӗрлӗ ҫӗршывра час-час пулатӑр, унта куравсем те йӗркелетӗр. 10 урлӑ каҫнӑ вӗсем ӑна пӗлетпӗрех, тен, 20 урлӑ каҫнӑ пуль. Ҫак куравсене вӗсене патшалӑх йӗркелесе туса пырать е хӑвӑр шухӑшпа калӑпӑр калаҫтарса кайса унта ҫынсене хӑвӑр картинӑсемпе паллаштаратӑр эсир? Ӗлӗк Союз художников СССР тепӗр ӗнтӗ художниксен союзӗ пулнӑ. Вара эп ӳкернӗ ӗҫсене симпозиумсенче хисеплеме пуҫларӗ Союз художников. Союз художников СССР вара пӗтӗм тӗнчери художниксен пӗрлешӗвӗсемпе пӗрле ӗҫлет. Мана вара тӗнче тулашне яратчӗҫ. Хамӑр искусствӑна кӑтартма, хамӑр ҫӗршыври искусствӑна кӑтартма. Вара эп вӑл ҫӗршывсен эпӗнче пулнӑ Испанинче, Германинче, Венгринче, Грецинче тата ытти те. Вара яланах эп хама чӑваш художникӗ тесе. Мӗншӗн вӑл вӑхӑтра пин мӗнле пулнӑ-ҫке. Шухӑшӗпе, ӑс-тӑнӗпе пирӗн искусство, социализм искусстви пулмалла пулнӑ. А формипе ӗнтӗ мӗнле ӳкерни национальный пулмалла. Ни хамӑр Министерство культуры, ни хамӑр правительство уна хатӗрлемен. Мӗншӗн тесессӗн калӑпӑр Министерство культуры правительство ниҫта та ни Грецине письмо ҫырман, ни Испанине ҫырман. Пирӗн чӑваш художникӗ пур, вӑл халӑх художникӗ. Айтӑр-ха сире кӑтартатпӑр чӑваш искусстви. Вӑл пӗччен анчах пытӑр тесессӗн эпир яма пултаратпӑр. Виҫ-тӑват художник, 10 художник. Унпа калаҫсан пулман. Халӗ пӗр тӗнче калӑпӑшӗпе калаҫса карӑмӑр та тата темиҫе саманта тӗпчесе пӗлес килет. Унти курава илсе кайрӑр эсир хӑвӑр ӗҫсене тейӗпӗр. Вӗсем пурте каялла таврӑнаҫҫӗ е унти пуян ҫынсем, калӑпӑр, коллекци тӑвас текенсем туянса хӑварнисем те, сутса хӑварнисем те пулаҫҫӗ. Чи пахисене вӗт-ха унта сутса хӑварма тивет пулӗ. Мӗнле? Пин ҫӗршывра тӗлӗнмелли нумай. Илессе илеҫ хаклӑ мар. Хак мар мӗншӗн тесессӗн границӑсене уҫсан Раҫҫейран ҫав тери нумай ӳкерекен ҫынсем пырса тулнӑ. Унта кашни урамра, кашни кӗтесре ӳкерсе лараҫҫӗ. Нумай, каласан та тӗлӗнмелле, нумай. Вара усам ҫав тери йӳнетсе янӑ. Нимсен, калӑпӑр, испанецсен, венгрсен шухӑш пуҫра тӑрать, что вырӑс искусстви вӑл ҫав тери йӳнӗ. Эсир профессиллӗ художник, ӳнерҫӗ. Паян кун тӗлне вӑл профессиллӗ художник тени мӗнлерех ӑнланмалла? Вӑл чӑнах та чаплӑ художество училищинче вӗреннӗ ҫын-и вӑл е хӑй нумай ҫул ӗҫленӗ ҫын-и е ӑна Тур панӑ талант питӗ пысӑк кун. Мӗнле ҫынна эсир профессиллӗ художник тенӗ пулӑттӑрччӗ? Пин пӗрлешӗве кам выставка куравсенче хӑй ӗҫсе кӑтартать, кам ӳкерет, пурне те тен пек илеҫҫӗ. Анчах та калӑпӑр, вот Венгринче профессиллӗ художник вӑл академи пӗтернӗ ҫын анчах. Хама ӗнтӗ профессиллӗ художник тесе шутлатӑп, мӗншӗн эсӗ эп вӑл ӗҫпе пурӑнса ирттертӗм. Тата халӑхра ҫакнашкал сӑмах ҫаврӑнӑшӗ пур, ирӗклӗ художник теҫҫӗ. Мӗне пӗлтерет вӑл сирӗн шутпа? Ирӗклӗ художник кам пулма пултарать вӑл? Паянхи куне хамӑр пур законсене пӗлмест, анчах та совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче икӗ професси пулса специаль жюри ҫырнӑ. Художники и люди культа – это свободные профессии. То есть эпир вара ниҫта та ӗҫе кӗмесен те пултарнӑ, калӑпӑр, пурне те художник мар пулсан эс ӗҫе кӗмен те ӗҫлемесен эс тунеядец пулнӑ или мӗн лодер обществӑна кирлӗ мар ҫын пулнӑ. Анчах та вӗренсе тухнӑ пулсан художника нихҫан та калӑпӑр хушман обязательно ӑҫта та пулин ӗҫлеме. Ун вара ӗҫ кӗнеки те пулман-и? Ӗҫ кӗнеки шутланнӑ пӗрремӗш выставкӑран. Эс хӑҫан пӗрремӗш выставкӑсем пулнӑ, вара унтан стаж пынӑ. Эсир каланӑччӗ пӗр интервьюра, картина ҫырасси вӑл маншӑн юрӑ юрланӑ пекех тесе. Юрра та ӳкерсе кӑтартма пулать эппин. Ой, ӳкересси вӑл халь ӗнтӗ вӗрен ӳкерме профессилле ӳкерме вӗренмен ҫын шутлать вӑл пейзаж, натюрморт. Вот ку ӳкернӗ мӗн ӗнтӗ. Кунта пӑртак палласа илме пулать. Произведение искусства тейӗпӗр. А кунта йывӑҫӗ калӑпӑр, кунта ҫынни, кунта Анчах та калӑпӑр графикӑна илес пулсан аксин листа выртать. Ҫак вӑл тоже ӳкернӗ япала, графика вӑл. Унтан химическая формула тоже уна ӑнланман ҫын, ӑнланмасть, ӑнланакан ҫын шутлать. Вот кислота куна ҫисе ярать, кунта пӑчланать, мӗн тӑвать. Веҫех пӗлет. То есть вӑл произведение искусства тӗрӗссипе. Юрӑ-кӗвӗри нотӑсене ҫырса хуни Юрӑ-кӗвӗ тоже нота, нотӑпа. Музыка сас панчах. Унта содержани ҫук. Ҫав картина ӳкерсенчен пурте темскер ҫав тери мӗн ҫинчен ҫырнине ыйтасшӑн, калӑпӑр. Ташланне-ли унта, сел ҫинче пуян сӗтел вӑл ҫав тери мӗн ҫинчен ӳкернине ыйтасшӑн. Анчах та паянхи кун картинсем пур, ним те ӳкермест. Ни чечек ӳкермест, ни типӗтнӗ пулӑ выртмасть сел ҫинче, ним те ӳкермест. Анчах та вӑл тӗссемпе усӑ курса музыкӑпа музыкӑн сасӑ анчах-ҫке, вӑл композици, ӑна тепӗринче композици, унтан тон, цвет, усам тӗспе усӑ курса тунӑ япала вӑл. Эп тоже ӳкеревҫке курнине анчах мар, калӑпӑр, эп ну, нумай вӗреннӗ, портретне те, пейзажне те, натюрмортне те пире тума вӗрентнӗ, ма шкултан кӑларса ман, эп ҫав тери успешный, с отличием закончил, все. Анчах та эп паянхи кун чӑваш ҫинчен шутласа кӑларнӑ ӳкерчӗксем нумайрах ӳкере. Шӑп ҫавсем патне ҫитесшӗн те, мӗншӗн тесен шӑпах ҫак енӗпе эсир ытти нумай-нумай ӳнерҫӗрен паллах уйрӑлса тӑратӑр. Кунта эсир ӳкернисене сирӗн меслете нумайӑшӗ чӑн-чӑн ӑста пулмасан та ахаль ҫын та паллах уйӑрса илме пултарать тесе шутлатӑп. Вот ӑҫта мӗнле майпа эсир ҫитнӗ ҫак хӑвӑрӑн меслетсене шутласа тупса кӑларнӑ? Ҫав тери тӗлӗнмелле япала чӑваш тумтирӗ. Чӑваш тумтирӗ вӑл мӗнле калас, чӑвашшӑн вӑл кермен те, чӑвашшӑн вӑл чиркӳ те, чӑвашшӑн вӑл сивӗрен вӗриран хӳтӗлекен те, чӑвашшӑн вӑл ҫын хӑй халӑх хушшинче мӗнле вырӑн йышӑнса тӑнине те кӑтартать. Ҫав тери кӑткӑс та тарӑн нумай-нумай ҫул шутла-шутла хӑй ҫине виҫсе пӑхса тунӑ япаласем нумай. Тата тӗррисене шута илсен ҫавӑнтах тата унта ҫырса хуни те пур пуль. Тӗррисем ҫинче пӗр енчен ҫав тери хитре ыттисенче уйрӑм тӑвать, эп таса тӗспе усӑ курап. Нумайӑшӗсем, калӑпӑр, ӳкерес пулсан сӗтел ҫинче, калӑпӑр, чай ларать, ӑна ӳкерес пулсан сӑрсе хутӑштарас, хутӑштарас, хутӑштарас пать, ак чай тӗслӗ тӑвас пать, хутӑштарас, хутӑштарас пать, ак мӗн пир тӗслӗ тӑвас пать. А эп ыттисене ну, ӳкернӗ чух тӳрех савӑтра тунӑ сӑрӑпа усӑ курма пултарать. Мӗншӗн символӗ, чӑвашӑн хӗрлӗ символӗ вӑл таса чунлӑ хастаррине пӗлтерет ӗнтӗ. Сӑрӑсен хутӑшӗвӗ вара вӑл юнашар пулнӑ майӑн куҫ хӑех суйласа илсе вӗсене хутӑштарса темле сӑнар тӑвать пуль ахӑртнех. Ҫакӑн пек шухӑшласа ӗмӗтленсе кӗрсе кайрӑм. Эсӗ тӗрӗс калатӑр. Манпа ӳкерекен, тем пуль чӑваш, чӑваша ӳкерекен, чӑваш тенипе чӑваш майлӑ ӳкерекен ҫук ӗнтӗ. Усамшӑн вот куравсенче тӗрлӗрен-тӗрлӗрен ҫӗнӗ япаласем кирлӗ. Вара эп усамшӑн ҫӗнӗ шутлана пулмалла. Виталий Петрович, тата тепӗр сирӗн ӑсталӑха эпир палӑртмасӑр иртсе кайма пултараймастпӑр. Вӑл эмальпе ӗҫлессе. Ку вӑл чӑвашсемшӗн чӑваш ӳнерӗнче тата та пачах та ҫӗнӗ меслет-ҫке. Чӑвашӑн хӑйӗн историнче эмаль археологи памятникӗсенче те курмастпӑр ӗнтӗ. Кунта ҫитсех пӗтиман пур. Анчах та вырӑс искусствинче эмаль ҫав тери лайӑх аталаннӑ. Шкулӗсем пур. Суздальская, Ростовская школа эмали, Санкт-Петербургская. Усам пулнӑ. Залез килет. Вӑл та сирӗн ӗҫ вӗт-ха. Шуршӑл ялӗнче, ҫак космонавтика музейӗ умӗнче тапса тӑракан хӗрчӗ тапса тӑракан фонтан. Эмальпе тунӑ лайӑх. Халь вӑл кӑшт мӗн кивелсе пӑсӑлать пулмалла. Турӑмӑр уна халь ҫав тери лайӑх тӑрӑшса уна тунӑччӗ. Эп Шупашкарта пӗр 20 ҫул каяллах мӗн пек тапӑнса пӑхрӑм хулара. Министерствӑра кунта шкул уҫас тесе. Ман юлташсам, Венгрине кайса килнисем, ӗнтӗ Ярославльте уҫрӗҫ. Унтан халь Пашкиринче уҫрӗҫ. Анчах та шӑп итлеҫҫӗ, шӑп. Тума май килмерӗ. Пирӗн калӑпӑр художество училищи пур, унта, тен, йӗркелеме май пулать пулӗ ҫакнашкал вырӑнсем. Художественное училище вӑл программе пайӗ анчах пулать. Эп ӑнӑҫлӑ ҫын. Анчах та ку ыйтупа ман ӑнӑҫ такӑнчӗ. Турцинче ӑнӑҫлӑ ӗҫлеме пултарап, Венгринче ӑнӑҫлӑ, Испанинче тата ӑнӑҫлӑрах. А кунта такӑнтарчӗҫ. Вӑл ҫав тери пысӑк кулянмалли япала. Виталий Петрович, темиҫе сирӗн ӗҫе асӑнса хӑварнӑмӑр та Шупашкарта, Чӑваш ҫӗрӗнче тӗл пулакансем. Унсӑр пуҫне вӗт-ха сирӗн ӗҫсем Хусантан пуҫласа Пермь, ытти нумай хулара, Мускавра та, Питӗрте те пур вӗсем. Ҫак хуласене илемлетеҫҫӗ. Ӗҫсем нумай. Эп шутлап, халь ӗнтӗ пурнӑҫпа сывлашма тытӑнсан мӗнле халӑх ман мӗнле ҫуралнӑ ҫавӑн пек ман ним те ҫук, мастерской ҫук, укҫа ҫук, мӗнле ҫуралнӑ ҫири тумтир пур, кив тумтир, мӗнле ҫуралнӑ ҫавӑнпа. Анчах та эп ҫав тери нумай ӗҫлерӗм. Мӗнле пулчӗ? Эпир выҫӑллӑ-тутӑллӑ ӳсрӗмӗр. Ҫавӑнпа та вӑрҫӑ ачисем. Пин сывлӑх мӗн чӑтма вӗрентекен сывлӑх пулчӗ. Унтан эп шкула 9 ҫухрӑм кашни кун шӑп 9 ҫухрӑм шкула. Кунталла 9 ҫухрӑм, каялла 9 ҫухрӑм. Ҫавӑнпа ман чӗре лайӑх вӑйлӑ пулнӑ, хыткан пулнӑ. Вара эп ҫамрӑк чух ывӑнма пӗлместӗмҫ, тӗлӗнеттӗмҫ. Ҫынсем мӗнле ывӑнаҫҫӗ тесе. Эп ӗҫлеме пултарнӑ сакӑртан пуҫласа 11 сехетчен каҫчен. Мозаикӑсем, калӑпӑр, 120 квадратный метр мозаика тӑвас пулсан виҫҫӗн ӑна ик уйӑх ҫур 8 сехетрен пуҫласа 11 сехетчен кашни кун. Укҫа пухса тем туса шутламан. Вообще ӑна шутламан, что ӑна пухас а унпа мӗн тан вӑл. Унтан та хаклӑрах, пахарах япаласем пур ҫӗр ҫинче, ҫапла? Ну, курас килетчӗ ҫав тери. Мӗнле ҫынсем пур, мӗнле мана хамран уйрӑлса тӑракан, хамран вӑйлӑрах, ҫивӗчрех, лайӑхрах ӗҫлекен ҫынсем тӗлӗнтереҫҫӗ. Аю теп, чӑнах та куна ҫынах тӑвать-ши, мӗнле ҫын ку? Эсир ӳнер ӗҫӗнче кӑна мар, эсир халӑх общество ӗҫӗнче те хастар пулнӑ. Пӗлетӗп, эсир депутатра та пулнӑ. Ҫав тапхӑра аса илес пулсан, кӑшт маларах эпир хускатрӑмӑр-ха та сирӗн татса паман ыйтусене ӳнерҫӗсене. Пӳлӗмсем пирки ҫакнашкал ыйтусемпе ун чухне ӗҫленӗ ҫивӗч ыйтусем пулнӑ-и художниксен? Мӗн татса пама май килчӗ ун чух? Эп нумай юлташсем хушшинче калаҫнӑ ун пирки. Калаҫнӑ халӑх юлать тӗнчере, юлмасть. Мӗш тесессӗн пин куҫ умӗнче ӗнтӗ пӑхаттӑр. Ялта халь вырӑсла калаҫаҫҫӗ. Ачапчасем чӑвашла пӗлмеҫҫӗ. Мӗш тесессӗн чӑваш чӗлхи вӑл юлашки пӗртен-пӗр япала ку чӑваш тесе каламалли. Михале пӗр тумтир акларатпӑр урӑх халӑх тумтирӗпе. Апат ҫиятпӑр урӑх халӑх чӑваш хӑй апатне маннӑ, хӑй тумтирне сивӗннӗ. Пӗртен-пӗр хакли чӗлхе пур. Анчах та чӗлхе те пӗтет. Ҫав пурӑнма, ҫӑлӑнса юлма пулӑшакан институтсем ҫуккӑ пулсан халӑх пурӑнмасть. Халӑх пурӑнма пултарать, халӑх вот нумай калаҫ. Вот укҫа сахал, сахал мӗн тӑваҫ, уйӑрса параҫ, чӗлхене упрамалла, уна тумалла, укҫа чӗлхене укҫа упримастӑн ӑна. Виталий Петрович, эсир пӗр тӗлпулура каланӑччӗ пулас. Эп чӑнах та профессиллӗ художник, анчах та эпӗ пӗтсе пыракан халӑх художникӗ тенӗ. Ку сирӗн сӑмахсем. Кашни ӗмӗртех ӗнтӗ паллӑ художниксем паллӑ ӳкерчӗксем хӑвараҫҫӗ. Скульптура-и вӑл, Графикӑли. Ҫак тапхӑра сӑнлакан Ҫак тапхӑрта пурӑнакан чӑваш художникӗсен ҫак тӗлӗнмелли вӑхӑта халӑх хӑйӗн ҫӗршывне пӑрахса хӑварни, хӑйӗн чӗлхине ҫухатса пыни, унтан тата ытти те. Ну, вӑл шухӑшра ӗнтӗ ҫитӗнӳсем пур ҫитӗнӳсене, ҫитменлӗхсене кӑтартакан пысӑк ӗҫсем кирлӗ. Вара вӑл халӑха хавхалантарать, халӑха калать, пин эпир чунпа вӑйлӑ пулнӑ, ҫитменлӗхсене те кӑтартнӑ. Мӗн чӑрмантарать ҫакна тума эсир каланӑ япалана? Хӑрани. Сӗм чӑтлӑх вӑрмана ҫын кӗме май ҫук вӑрмана, ҫырмана тарса пытанни вӑл хаклӑ япала мар. Вӑл хаклӑ япала мар. Вӑл хаклӑ, если эсир вуннӑн анчах малалла пыни хӑрамасӑр. Ак эпир турӑмӑр тӑхӑр ҫын чӑваш художникӗсен пӗрлешӗвне турӑмӑр. Пире союзран кӑларса пӑрахрӗҫ. Ку вӑл 90-мӗш ҫулсенче пулнӑ ӗҫ. Ҫапла. Сӑмах май шӑпах ҫавна аса илес килетчӗ. Эсир ҫак союза йӗркелекенсенчен пӗри пулнӑ. Ун чухне калаҫкалатчӗҫ. Эсир ҫак тӗп союза аркатас тесе хӑтланаҫҫӗ тесе те. Ҫапла. Мӗш тесессӗн эп мӗнле шутларӑм, атьсампа усам ҫамрӑк калаҫнӑ. Паянхи кун эпир ҫав тери лайӑх вӗрентнӗ ҫынсам. Хӑшӗсем кунта хутграф пӗтернӗ, хӑшӗсем Мускавра пӗтернӗ. Кашни халӑх, хӑйне хӑй халӑх тесе шутлакан халӑх хӑйне валли пурӑнса юлмалли пайсам хатӗрлет. Эпир художниксем тума пултаратпӑр чӑваш халӑх художникӗсен союзне. Пирӗн кунта союз пур. Ну, союз вӑл Чувашская республика. Унта кам анчах кӗме пултарать. Кунта пурӑнакансем. Грузины, армяне, евреи пурте унта кӗме пултараҫҫӗ, мӗн тӑваҫҫӗ. А пин чӑваш йӑлипе ӗҫлес чӑваш халӑх культурине аталантарас тесе Чӑваш союзне турӑмӑр. Эпир ӗҫлепӗр чӑваш темипе, чӑваш халӑх валли куравсам тӑватпӑр, мӗн тӑватпӑр, анчах та пулӑшу курмастпӑр. Мӗнле пулӑшу кӗтетӗр эсир? Ну, калӑпӑр, милиционер служить тӑвать, ну, ӗҫлет. Вӑл ӗҫлемест ун комната ҫук пулсан, ун пистолет ҫук пулсан, ун телефон ҫук пулсан, вӑл ӗҫлемест. Эпир общество валли ӗҫлетпӗр, эпир куравсам тӑватпӑр. Унта халӑх пырать, курать. И халӑх ну, кӑмӑллӑн ӑнланать. Ай, пин халӑхӑн та пур-ҫке ӳкерме пӗлекен ҫын. Усан кумпа ӳкереҫҫӗ-ҫке. Вӑл мораль енчен, мӗнте, чун кӑмӑл енчен ҫав тери пысӑк ӗҫ. Ку вӑл сирӗн чуна пуянлатать тата ӑс-тӑна ӗрете кӗртет, кӑмӑла сарать. Тӑван халӑхӑн ертсе пыракан маттур ачисем пырсассӑн художниксем хавхаланаҫҫӗ. Паллах. Усам сирӗнпе пӗрле савӑнаҫҫӗ. Ну, хӑшӗ-пӗри мухтама та тытӑнма пултарать. Петр Петрович, сирӗн пултарулӑхла Нарспипе ҫыхӑннӑ ӗҫсен ярӑмӗ уйрӑм вырӑн йышӑнать пек туйӑнать мана. Мӗншӗн тесен эсир Нарспие хӑвӑр йӑлтах ҫӗнӗлле ӳкерсе кӑтартса, илемлетсе уйрӑм кӗнекен те кӑларнӑ. Хӑвӑр мӗнле хаклатӑр ҫак ӗҫе? Сирӗн пурнӑҫра мӗнле вырӑн йышӑнать? Кӗскетсе калас пулсан, поэма ӗнтӗ ҫав тери пысӑк. Вӑл тӗрӗспе вӑл миф. Нарспи поэмӑра каланӑ. Ашшӗпе амӑш хӑй хӗрне сутаҫ пулсан, ун юратман упӑшки уна асаплантарать пулсан, ун ватӑ ҫыннисем шурсухалсам ҫыннисем вӗлернӗ ҫынсем пытарман усам тӑраҫҫӗ те калаҫ, айтӑр ҫак ҫуртсене сутса яратпӑр. Унта калан, эсир унпа пурӑнатӑр пулсан, эсир пурӑнаймастӑр. Эсир пӗтеттӗр. Вӑл пире систерни, пин пуҫ тӑрӗнче чан ҫапӑкан сӑмахсам. Вӑй илӗр, ӑса кӗрӗр, вӗренӗр, тӗнчери халӑхсем ҫине пӑхӑр та ҫӗнӗрет, пурнӑҫӑрсене ҫӗнӗлетсе пырӑр, пурӑнма вӗренӗр тесе каласа хӑварнӑ миф вӑл. Виталий Петрович, пирӗн кӑларӑм вӗҫӗнче ҫакнашкал йӗрке пур. Эпир кӗске ыйтусене кӗске хурав пама тӑрӑшатпӑр. Паян та ҫакна пӑсасшӑн мар эпир. Пӗррехинче ҫакнашкал истори те пулнӑ тесе илтнӗччӗ сирӗнпе. Эсир пасара кайнӑ та имӗш, пушмак туянма шутланӑ тет. Вара ӑна сутаканӗ сире укҫасӑрах чӑваш халӑхне хисеплекен, хӳтӗлекен ҫынран укҫа илместӗп тесе каланӑ тет. Ун пекки те пулнӑ. Ҫапла пулчӗ хама анчах мар, хам мӑшӑр валли те эпӗ те илмест, илмест вӑл йӑл кулса каять. Ладно, тет, ан ачалла калаҫса тӑр. Сана хисеплесе унтан куш-хӑш паллакалаҫҫӗ. Совет саманинче Ульянов Ленин сӑнарне ӳкерес тесен ятарлӑ экзамен тытмалла пулнӑ тет. Чӑнах та ҫын пекки пулни? Ҫук, ни шкулта вӗрентмен, ним те унпа ки пулман. Ну, эп хӑрани пулнӑ ача чухне, эп художник пулма Ленинпа Сталин портретне ӳкернӗ пирки ма художник тесе шутлани. Шкулта вӗреннӗ чухне. Шкулта вӗреннӗ чухне вара пурте ӳкерсе пама ыйтатчӗҫ. Унтан хӑрататчӗҫ. Еш мӗн хӑйсен тӗслӗ пулмасан сана тӗрме лартаҫ тесе вара тӑрӑшса ӳкерсе парать. Ну ку ачапча шутки. Эп ӑна пӗлмест. Пире юристсам нимсем унпа кӑнлантарман. Унпа пулман пулмӗш худсоветсам пулнӑ. Худсовет вара килӗшмест пулсан, хӑй тӗслӗ мар пулсан просто илмен, ну кайран никогда ниҫта чӗнмен ҫынна. Ну, не получился. Ҫавнашкалах калӑпӑр театрсенче Ленин сӑнарне тунӑ чухне те унта ятарлӑ комисси пӑхса тухса йышӑнӑвеҫҫӗ. Ӗлкӗ Вӑл пулма пултарать, мӗншӗн унташки сюжет и хӑй тӗслӗ пулни халӑха ытларах килӗшме пултарнӑ. Ну, калӑпӑр, ну, Калмык театрӗнче никак Ленин хӑй тӗслӗ пулма пултарать. Вӑл калмӑках пулать, но ну, Ленин. Ну, паллах, вӑл хӑй чӗлхипе калаҫать пулсан. Сирӗн ӗҫе малалла тӑсакансем пур-и кил-йышра? Чӑвашсен ҫав тери паллӑ, маттур арҫын художниксем пур, ну, хӗрарӑм ҫук. Ҫак хӗрачсенчен, может, гениллӗ хӗрарӑм художник пулать пуль тесе. Мӗнле пулаҫ пока тухмаҫҫӗ-ха. Алексей Сӗрбек текен хӑй тӗллӗн вӗреннӗ ӳнерҫе пӗлетӗр эсир? Вӑл, ӑна пӗле, вӑл... Унӑн ӳкерчӗкӗсем шӑпах мана туйӑнаҫҫӗ, сирӗн меслетпе усӑ курнӑ Вӑл хӑй те калать, эп Праски Витти ученики тесе ӗнтӗ. Вӑл ман пата пычӗ пӗре, паллашса кӗрсе карӑмӑр. Вара вӑл ман пӗр-ик виҫ ӗҫе илчӗ. Илчӗ те кайран хӑй те хавхаланса. Вӑл талантлӑ ҫын. Вӑл музыка та ҫырать. Фильмсем те ӳкерет вӑл тата тенӗпе те. Виталий Петрович, пултарулӑх лаҫҫинче ӗҫлекен темиҫе ҫынра та илтнӗччӗ. Калӑпӑр, сӑвӑҫсем хӑшӗ-пӗрисем чӑн малтан хӑйсен сӑввисене мӑшӑрӗсене вуласа парса хаклама ыйтаҫҫӗ. Юрӑҫсем те хӑш-пӗрисем юрӑ ҫыраҫҫӗ те вара хаклама ыйтаҫҫӗ ҫывӑх ҫыннисене. Сирӗн ҫакнашкал йӑла пур-и? Ҫук. Эп мӗнлесен мӑшӑрах ҫук ӳкерет. Кӑранташпа, перопа. Ну, вӑл пӑхать те, ну, пӑхать. А поэтла тенӗрен эп ӑна хӑш вӑратса вулап. Эп ҫак юратап вулама Иран перси, Иранпа Перси, Вьетнам, Япони сӑввисене. Вара ҫав тери килӗшсен уна вӑратса вуласа парап та вара вӑл ҫывӑрать текелет. Сӑвӑсем тенӗрен эсир Нарспи поэмӑна хӑй вӑхӑтӗнче йӑлтах пӑхмасӑр калама пӗлнӗ тет. Халь пӗлетӗр? Ҫук, вӑл йӑнӑш сӑмах. Эп хӑй вӑхӑтӗнче чи малтан чӑвашра Нарспи поэмӑна чӑвашла пӗтӗмпех пӗлекенсен. конкурсне турӑм. Вӑл гуманитарный институтӗнче пулчӗ. Килчӗ пӗр ҫиччӗмӗш класра вӗреннӗ хӗрача, 76 ҫулхи преподаватель, ӗнтӗ учитель килчӗ, унтан тепӗр доярка килчӗ, унтан тата ҫав пуканесен тӑвакан старик пынӑ. Вӑл вара эпӗ чухне ҫав тери тӗлӗннипе мӗн каларӑм, ку старика государственный премия памалла тесе. Терентий Дверинин пирки сӑмах. Дверинин, Дверинин хӑй ӗҫсе пынӑ. Мӗнлесӗн та тӗршӗпех чӑваш ӗҫӗсем, чӑваш лаши, тумтирӗ, мӗнсем. Эп ҫав тери тӗлӗнсе кайнипе вара каларӑм. Эп приз вырӑнне хам ӗҫсене но ни республика, ни гуманитари институчӗ, ни пединститут никам та уна малалла чысасшӑн пулмарӗ. Чикӗлешӗн те сир час-час пулатӑр. Уйрӑмах Венгрие кайса килни пирки эсир калама юрататӑр. Сире мӗн илӗртет унта? Венгрсем шутлаҫҫӗ, что чӑвашсем пӗртен-пӗр Аттилӑран тӑрса юлнӑ гун халӑхӗн уйрӑм пайӗ. Вӗсем шутлаҫҫӗ, эпир гунсам. Аттила ӑрачӗ. Вара вӗсем Аттилӑшке вилнӗ Панонинче, Венгринче. Вара вӗсем мана тӑван тесе шутлаҫҫӗ. Венгринче пур хӑйсене гун тесе шутлакан пай пур. Вӗсем хӑйсен шутлаҫ элита общество. Эсир портретсем нумай ҫырнӑ. Камӑн сӑнне ӳкерме кӑмӑллӑрах юрататӑр эсир? Тен, камӑнне те пулин нихҫан ӳкермен пултӑрччӗ. Эп хӑйӗнче нумай-нумай халь валеҫсе кӑшт пӗтеркелерӗм та, художниксене те панӑ, Калинин шкулне те, Алгазинта та. Чӑваш интеллигенци портречӗсем ӳкертӗм пӗр вӑхӑтра. Унта ӗнтӗ Митов та, Ҫеҫпӗл, Иванов та, Ашмарин та, тата ытти те. Ӳнерҫӗн хӑйӗн пӗр-пӗр юратнӑ тӗс пулма пултарать-и е художникӑн пур тӗсе те юратма пӗлмелле? Эп ӗнтӗ чӑваш халӑх тӗрринче пур тӗссене юратап. Хӗрлӗ, кӑвак, сарӑ, сарӑ охрӑ ӗнтӗ, охрӑ унтан юратап первичный цвет или чи, ну-ка, хӗрлӗ пулсан чи хӗрли. Хура пулсан хуп хурине. Вӗсене, ну, пур тесе эп мӗн-ҫке, професси художникӗ. Эп мӗн образлӑ калас пулсан, эп тӗрӗссипе гладиатор. Эп кисточкӑпа та ӗҫлеме пултарап, кӑранташпа та, перопа та, мозаика, роспись. Пурне те тума пултарап тесен те калап. Ҫак меслетсенчен ҫавах та чи ҫывӑххи, чуна ҫывӑххи пурах ӗнтӗ. Ну, чи ҫывӑххи вӑл графика, калӑпӑр, ӳкерсе ларнӑ чух ҫав тери чун канать, ху сывӑ, шӑп таврара и пуҫра шуралса пыракан пулас ӳкерчӗксем вара, ну, мӗнле калас, музыка мар-ха вӑл, вӑл ҫав тери килӗшет. Нумай художникӑн сухал пуррине эпир хӑнӑхса ҫитнӗ. Вӑл хӑйне евӗрлӗ ӳнерҫӗ сӑнарӗ-и е темпе пулӑшать-и вӑл? Вилвен те Эстони искусствовечӗ ҫапла калать. Арҫынсем сухалне икӗ вӑхӑтра анчах хыраҫҫӗ. Тӗрмере тата салтакра. Сухал хырса хӗрарӑм тӗс хуна кӗртме тӑрӑшни вӑл чир. Ҫутҫанталӑка хирӗҫле кайни. Хӑвӑн ҫутҫанталӑка хирӗҫ кайни туда хӗретесси анчах тӑрса юлать арҫын тесе. Эсир вара кӗлеткепе те, чунпа та яланах ҫамрӑк. Вӑрнар каччин ҫак вӑрттӑнлӑхне уҫса паратри? Халӑх пурнӑҫ, халӑх мӗнле пурӑнать пек. Эп ытлашши апат суйламас, ытлашши тиркемес. Унтан ятлаҫмасть, ӑмсанмасть, ӗҫлеме юратать, вара ҫав пулӑшать пуль теп, анчах та ӑратран та килет пуль. Ман прабабушка 101 ҫул пурӑннӑ. Сире чӑннипе каласан тӗл пулса калаҫма та ҫӑмӑлах мар. Пӗр кунхине эсир чикӗ леш тепӗр чухне пысӑк шӗвӗр хуласенче, Мускавра, Питӗр хулинче тата ытти те. Тепӗр чухне вара ялта тӑрмашатӑр. Ялта эсир мӗн ӗҫлетӗр? Канатӑр-и? Ой, унта ялта канакан ҫын пур-ши? Ҫук. Ялта эп, ну, чӑваш чунӗ, юнӗ вӑранать пулмалла. Ҫав тери юратап ҫӗр ҫинче ӗҫлени. Унтан пӗр эрне иртет-и, пилӗк-ултӑ кун иртет-и, кайран тӗлӗнсе шутлама тытӑнап. Неужели хӑҫан та пулсан художник пулнӑ тесе? Праски Витти художнике мӗн хавхалантарать ӗҫлемешкӗн? Пахчара мар, паллах, хӑвӑр тӗп ӗҫре тейӗпӗр. Шутласа кӑларнӑ ӳкерчӗк никам ӳкерме никам ӳкермен япала ӳкерни. Эп ӳкереп-ҫке нумай-нумай вӑхӑтра тӗнчере ҫук япала. Ну, пурте ӗнтӗ ҫак ӳсмест чашкӑ, уна шутласа кӑларнӑ ҫын. Вӑл ҫавӑн пекех, наверное, савӑннӑ мӗншӗн Господи, турҫӑла мӗнле пулчӗ тесе. Вот шутласа кӑларнӑ картинӑсем та пур. Унпа художниксем те эп. Ӗнтӗ тухса ларса пейзаж ҫырма пултарап эп, но ҫырма эп шутласа кӑлармарӑм. Тӑрӑшап. Вӑл япаласем ӳкерни, калӑпӑр, музейра тӑрса юлсан или кам та пулин илнӗ пулсан, кайран пӗр-пӗр искусствовед, пӗр-пӗр ӑслӑ ҫын калама пултарать. О, чӑвашсем те кунпа ӳкерме пултарнӑ тесе. Мӗншӗн нумай-нумай ҫынсем вӗреннипе зацикливаться, то есть чарӑнса тӑраҫҫӗ. Вот вӗсем курнине ӳкерме вӗреннӗ те чарӑнаҫҫӗ. Вот. Эсир вара? Эп унпа ҫырлахса пӗтермест, ма шутласа кӑларас пани. Шутласа, вот калӑпӑр, чӑваш тумтирӗпе чӑваш хӗрарӑм тӑрать, унпа юнашар халӑх юрри ҫырнӑ. Кантӑкра унпа кине кураймастӑн. Никам каламан сӑмах, никам курман курӑм. Никам туман, никам курман, хӑйне хӑй пулма пултарайман ӑспа тунӑ япала. Виталий Петрович, кирек мӗнле каласан та сирӗн ӗҫсенче ытларах чӑваш чунӗ, чӑваш ҫынни курӑнать. Чӑваш халӑхне малашра эсир мӗн суннӑ тата мӗн сӗннӗ пулӑттӑрччӗ? Ман тепре ҫуралас пулсан чӑваш халӑх юрри пулса ҫуралас килет. Чӑвашсене ҫаврӑнса, тавралла ҫаврӑнса пӑхса хӑйсем хисеплесе ҫӗнӗ вӑй кӗртсе пурӑнма пурӑнаса чӑсма тӑрӑшма пулать. Пурте ӑш-чик чунран, ӑсран килет. Чӑваш, эпир чӑваша кӑтартрӑмӑр. Космонавтсем кӑтартрӗҫ, эсӗ ҫирӗп сывӑ. Пулма пултарасса. Артистсем кӑтартрӗҫ, эпир тӗнчене тухса тӗнчене парӑнтарма пултаратпӑр. Тӗлӗнтерме пултаратпӑр. Тата тӗлӗнтерме анчах мар, художниксем каларӗҫ, эпир вӗренсе вӗрентме анчах мар, эпир ӑмӑртма, ҫӗнтерме пултаратпӑр тетпӗр. Кӗртӗр-ха ҫав чуна хусамӑрӑша кашни. Савӑнӑр, эсӗр вӑйлӑ тесе калама. Ҫав вӑхӑтрах, паллах, эпир ӗнтӗ чӑвашсем тӗнчене хамӑр чӑваш пулнипе интереслӗ те паха та. Виталий Петрович, сире тав туса чӑваш халӑхне суннӑ пекех вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Сывлӑх пултӑр. Тата пуҫ. Ҫакӑнпа вара пирӗн паянхи тӗлпулу вӗҫленчӗ. Тепре тӗл пуличчен аван пурӑнар.